Mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp. Mơ̆ng klei ruă Covid-19 hlăk tưp lar ti lu anôk, dŭm anôk mjuăt ktang asei mlei, msĕ si anôk mjuăt ktang asei mlei gym, aerobic, yoga, mdei ngă bruă. Snăn mâo lu mnuih ƀuôn sang hlăm čar Dak Lak ruah leh mnêč mjuăt ktang asei mlei ti gŏ asei, amâodah hlăm wăl mâo klei êđăp ênang ƀiă mnuih mƀĭn. Bruă mnuih ƀuôn sang ruah dŭm mta klei mjuăt ktang asei mlei djŏ guôp, bi hăm đĭ klei suaih pral jing bruă ngă yuôm bhăn, đru mguôp gam gơ̆ klei ruă tưp. Êlâo dih grăp hruê, mơ̆ng 5 mmông aguah, dŭm čô mnuih hlăm câu lạc bộ mjuăt ktang asei mlei mnuih mduôn khua wăl Tân Lợi ƀuôn Prŏ Ƀuôn Ma Thuột, mđrăm mbĭt mjuăt ktang asei mlei ti war mnga hlăm wăl. Dŭm klei mjuăt êlưih hlue hriăm, êlưih hdơr, đru mđĭ hnơ̆ng jăk kơ aruăt ariêng, đru êrah êran jăk, mđĭ hnơ̆ng ktang asei mlei, đru mgang klei ruă klang kleh, êrah đĭ, ruă kboh. Mŭt hlăm câu lạc bộ anei, êngao mjuăt ktang asei mlei, lŏ jing anôk kơ mnuih mduôn khua bi mtuôm ƀô̆, mđĭ ai tiê hdĭp jăk, suaih pral. Êngao dŭm klei hriăm mjuăt thái cực quyền, kdŏ quạt, kdŏ đao, câu lạc bộ lŏ mguôp hŏng anih năng kdŏ cha cha cha, disco, mđĭ klei khăp čiăng, mơai thuai, leh anăn djŏ guôp kơ mdê bi gơ̆l thŭn mnuih mŭt hlăm câu lạc bộ. Dŭm klei hriăm mjuăt mguôp mbĭt jơ̆ng, kngan, êwa ksur, amâo hmăr, amâo êmưt, djŏ guôp hŏng klei suaih pral mơ̆ng mdê bi mnuih, đru mđĭ klei suaih pral asei mlei, ai tiê mâo klei mơak nanao. Truh ară anei, câu lạc bộ mâo êbeh 100 čô mnuih mŭt hgŭm hŏng mdê bi thŭn, mơ̆ng 50 truh kơ 90 thŭn. Tơ mâo hdră mtrŭn amâo mƀĭn dôk lu mnuih, pioh hrăm mgang klei ruă Covid-19, câu lạc bộ kăm pha êma pul hriăm mjuăt, hlue djŏ hdră klei brei dôk bi kbưi hlăm mmông hriăm mjuăt. Cái vừa rồi là cái dịch bệnh Covid, cho nên là chúng tôi là ngừng cái hoạt động đông. Hlăm gưl klei ruă Covid-19 hlăk tưp lar ti lu anôk, hmei mdei mƀĭn lu mnuih, êlâo dih sa êpul mâo 40 čô mnuih hriăm mjuăt. Anei hlue ngă hdră mtrŭn mơ̆ng knơ̆ng bruă sang jĭ êa čar, amâo mƀĭn lu mnuih ôh, hmei mdei klei hriăm mjuăt lu mnuih. Mâo amai adei čiăng hriăm mjuăt ti sang mơ̆ng tlâo truh kơ pă čô mnuih. Tơ sang giăm hŏng war mnga, nao mjuăt tinăn hlăm wang kjuh sa păn čô mnuih, pioh mđĭ hnơ̆ng ktang asei mlei, đru gam gơ̆ klei ruă tưp. Dŭm hruê mâo hdră brei bi ktlah dôk mdê, dŭm čô mnuih hlăm câu lạc bộ čiăng hriăm mjuăt hjăn ti sang. Êdei kơ anăn hưn mdah hlăm Zalo, Facebook kơ ƀĭng găp, pioh mđĭ ai tiê hriăm mjuăt, mđĭ hnơ̆ng ktang asei mlei, hlăm gưl mâo klei ruă Covid-19. Leh anăn jêñ mđĭ ai tiê ƀĭng găp, hlue ngă jăk hdră mtrŭn 5K mơ̆ng knơ̆ng bruă êa drao knŭk kna. Bản thân tôi luôn luôn là quan tâm đến Kâo mđing ngă jăk êdi klei hriăm mjuăt pioh mđĭ hnơ̆ng ktang kơ asei mlei pô. Bi mduah wăl pưk sang, pioh ba klei doh jăk kơ gŏ asei găp djuê djiêu gah. Hlăm grăp hruê, aguah 5 mmông, hmei hriăm mjuăt ktang asei mlei. Gưl mâo klei ruă Covid-19 anei, kâo hriăm mjuăt ti sang. Mâo hruê êma năm čô amai adei nao hriăm mjuăt ti war mnga, ƀiădah bi hruôm ƀô̆, hlue ngă djŏ hdră 5K sơăi. Mnuih ƀuôn sang bi mlih mnêč hriăm mjuăt dŭm klei mjuăt ktang asei mlei djŏ guôp, pioh mđĭ klei suaih pral, leh anăn mđĭ hnơ̆ng ktang asei mlei, hlăm gưl mâo klei ruă tưp, jing bruă ngă yuôm bhăn êdi, đru mguôp gam gơ̆ klei ruă tưp. Hriăm mjuăt ktang asei mlei ti sang, amâo djŏ knŏng mđĭ hnơ̆ng ktang asei mlei đuč ôh, lŏ jing bruă ngă tŭ dưn đru ruam mgang klei ruă tưp. Phung hđeh knhâo kơ bruă êa drao brei thâo, klei mjuăt ktang asei mlei ti sang ba wĭt leh boh tŭ dưn kơ lu mnuih jêñ mjuăt ktang asei mlei ti dlông rŏng lăn. Hlăm ala čar drei, anei jing bruă ngă yuôm bhăn, pioh mđĭ klei suaih pral kơ mnuih ƀuôn sang mơ̆ng grăp čô mnuih, ngă jăk klei mjuăt ktang asei mlei, huă ƀơ̆ng djăp hnơ̆ng jăk, đru mguôp gam gơ̆ klei ruă tưp.